Universidade Seham Koreia do Sul sei rekruta estudante timoroan na'in 100 ne'ebé iha valór di'ak iha sekundária hodi hetan bolsa estudu ba estuda iha Koreia. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Universidade Seham Koreia do Sul, Yi Sung Hoan, ba jornalista iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, segunda ne'e. Nia dehan sira kontente hasoru malu ho Prezidente Horta hodi ko'alia kona-ba Universidade Seham. Sira komprometidu no prontu apoiu timoroan oinsá mak bele hala'o mós estudu iha Koreia. Sira mós ko'alia ho Ministru Edukasaun iha sidade Jeonnam-do kona-ba programa ensinu sekundária. Depois sira remata bele ba Koreia liuhusi programa bolsa estudu. Iha biban ne'e sira hato'o konvite ba Prezidente Repúblika atu bele vizita Koreia iha tinan oin. Prezidente Repúblika José Ramos Horta kontente hasoru malu ho Prezidente Universidade Seham Koreia do Sul, Yi Sung Hoan, ho delegasaun no Prezidente mós prontu atu ba vizita eskola iha Koreia tinan oin. Emerenciana Pinto, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.